Колчак кэнниттэн Якутскайга кэлии 1918 сыллаах дьыл сэтинньи ыйын 90 күннэригэр Омскайтан Томскайга кэлэн эсер Авсентьев Сибиир Дууматын норуокка авторитета суох диэн сабан, биэс чилиэннээх директорияҕа былааһы бэрдэрбиттэ. Ол директорияны сэтинньи ый 17-18 күннэригэр ыраахтааҕы бөрөлөрө итирик атамааннар Волков, Катанаев, Красильников түҥнэри тэбэн бараннар, былааска ыҥырбыттара Колчагы, Колчак былааһы ылан баран, сэтинньи ый 28 күнүгэр хаһыат, сурунаал үлэһиттэрин кытта бу курдук диэн кэпсэппитэ: «Россия быстах былааһа алдьанан, былааһы бүтүннүүтүн мин ыллым. Ыарахан эппиэттээх эбээһинэһи ылбыппын өйдүүрүм, мин былааһы көрдөөбөтөҕүм, мин киниэхэ тардыспатаҕым, төрөөбүт дойдубун таптыырым бэрдиттэн, Россия интэриэһэ требуйдаабытыттан мин былааһы ыллым. Былааһы ылаат, норуокка иһитиннэрбитим тугунан государство үлэтигэр салаттарарбын. Эппитим курдук, олоххо охтуулаах реакция суолунан даҕаны, алдьархайдаах партиялаах да суолунан барыам суоҕа диэн. Ол тылбын дьыаланан толоруом, миигин диктатор дииллэр, баҕардар диэтинэр. Мин онтон куттаммаппын. Былыр-былыргыттан диктатура республика суутунан буолара, диэн. 1918 сыллаах дьыл ахсынньы ыйын алта күнүгэр Министрдэр Советтарын председателэ Бологорскай диэн киһи хаһыат, сурунаал үлэһиттэригэр эппитэ бу курдук диэн: «Диктатура туһунан Омскай куорат иһигэр главнай кадеттар истэригэр уруккуттан идэ олохсуйбута. Кадет партията бу диктатураны бэрт кытаанах куормалаах, туох даҕаны хаайыыта суох, байыаннай диктатуранан олохтуурга этэр этилэр. Бу санаа ордук байыаннайдар истэригэр бэркэ сөбүлэнэр этэ. Этиэххэ сөп, бааһынайдар истэригэр баар ыраахтааҕыга тардылыктаах ыраас монархическай санаалар диэн. Колчагы ыҥырбыттара кадеттар былааска туруорбуттара байыаннайдар. Советскай былааһы суох гынарга, үлэһиттэн бааһынайтан суолу ыраастыырга ылыммыттара эсердэр. Онон Колчак Наполеон Бонапарт суолунан барбыта, ол суолунан тиийбитэ Иркутскай куорат тумулугар саа уоһугар турууга. 1920 сыллаах дьыл тохсунньу ыйын сэттэ күнүгэр Нижнеудинскай диэн куораттан Иркутскайга биллэрбитэ адмирал Колчак боруубун Састаабын этэрээтэ сорохторо саалаах, сорохторо саата суох революция армиятыгар холбосто. Колчак аҕыйах офицердаах буолан чехтэр көрүүлэринэн бу дьаамҥа вагоҥҥа баар үһү диэн. Адмирал Колчак уонна кыһыл көмүс буоланнар Жанен дьаһалынан, оһуобай харабылынан Иркутскайга атаарыллыбыттара тохсунньу ый аҕыс күнүгэр. Колчагы ким даҕаны дьиҥ Россияны таптыырыттан диктатор буолбута диэ суоҕа. Кинини билэр киһи Вологодскай даҕаны Колчак дьин демократ диэбэт, Колчагы сыаналыыр байыаннайдар уонна кадеттар киһилэринэн. Колчак Романовтарга туох да суол бэлэмнээбэккэ санаалаах, бэйэтэ суол аһынаары диктатор буолбута. Гайда даҕаны этэмэхтик этэр этэ, ким билэр, баҕар, монархист да буолуо. Ол эрээри адмирал Колчак хайа да Романовка суол ыраастыыр диэххэ, Колчак оннук киһи буолбатах диэн. Нижнеудинскайга иннинэн-кэннинэн барбат буолан олорон, Америкаҕа телеграмма охсо сылдьыбыта. Союзниктар Үрүҥ Армияҕа көмөнү биэрбэтэхтэринэ, Японияҕа Сибиир сорҕотун биэриэм диэн, тохсунньу түөрт күнүгэр. Өлүөнэ өрүс баһыгар Колчак армията илин түһэригэр Каппель генерал армията Галкин генерал этэрээтэ Усть-Кукка чугаһыы сылдьыбыта. Ол бириэмэҕэ Ленскэй фронт диэн оҥоһуллубута, Зверев диэн кыһыл партизан этэрээтэ. Якутскай диэки түспэккэ эрэ Илин Байкал оройуонунан Дальнай Востокка түспүттэрэ. Якутскайга былаас уларыйыыта Иркутскайдааҕар эрдэ буолбута ахсынньы ыйга. Ол переворотка саа уоһугар турбут этилэр 14 үрүҥ былаас чөмчөкөлөрө, эсер Соловьев, Юмшанов, түрмэ начальнига Сыроватскай уонна да атыттар. Уруккута, былыргыта самогонсук, кэнникитэ анархист, эсер, Дьиҥнээҕитэ тыал хоту салалла сылдьааччы авантюрист Геллер диэн киһи, Якутскайга командующай буола сылдьан революционный штаб диэн бүтүн уобалас үрдүкү суутун эн миэхэ байыаннай штабкын, мин ыйыыбынан-дьаһалбынан сылдьар сууккун диэн мөккүөр таһааран бэрт кутталы оҥоро сылдьыбыт этэ. Кинини кистээн өлөрбөккө эрэ хаайан сууттуох этилэр. Оччоҕо кэнники күннэргэ ол сыллааҕы сайыҥҥа күһүҥҥэ Исай Карпель Геллер туһунан балыыҥканы оҥоруо суох этэ. Ол курдук Колчак былааһа Байкалтан Уралга диэри, Иркутскайтан Якутскайга диэри үлтү ыһынньыллыбыта. Каппель армията Пепеляев этэрээттэрин тобоҕо буоланнар, Дальнай Востокка уйаламмыттара. 1923-24 сыллаах дьылга Саха Республикатыгар Пепеляев генералы советскай былааһы умсаран, Саха сирин тирэх гынаары ыыта сылдьыбыттара. Сибиир ревкомун ыйааҕынан Максим Аммосов представитель буолан кэлбитэ Якутскайга. Ол кэлэригэр Саха сириттэн көскө барбыт табаарыстарын хомуйан, миигин учууталлыы олорор сирбиттэн ыҥыран саас Якутскайга кэлбиппит. Мин ол бириэмэҕэ Казанкаҕа партия ячейкатын оҥорон, советы быыбардатан, улахан дьоҥҥо сырдатыы үлэни үлэлээн эрэрим. Ол таһынан учууталлар сойуустарыгар, оройуон сойууһа, үлэлээн эрдэхпинэ, Томскайтан туттарар кэриэтэ ыҥыран ылбыттара. Иркутскайга кэлэн бэрт элбэх мунньаҕы тэрийбиппит, Сибиир ревкома Якутскай уобалаһын Иркутскай губернияҕа холбоон оройуон оҥорбутун бу алҕас, бу сыыһа диэн мөккүөр буолбута. Аммосов Якутскайга кэлэн баран уопсай салайыыны ылбыта, миэхэ биэрбитэ уокуруктарга, улуустарга, нэһилиэктэргэ былааһы оҥорору, кинилэр үлэлэрин сүрүннүүрү. Ол сайыҥҥы үлэҕэ биир улахан алҕас тахсыбыта Бодойбо көмүһүн үлэтигэр сахалары хомуйан ыытыы. Ол алҕаһа диэн маннык: бииринэн советскай былаас олохтоох норуот санаатын билэ тута илигэ, иккиһинэн үрүҥ былаас үлэһиттэрэ эсердэр федералистар тыаҕа олорбутунан хаалбыттара, үсүһүнэн сир боппуруоһа турбута, ол боппуруоска тыа сахата бары тардыллар, санаатын хатыыр боппуруоһа этэ. Төрдүһүнэн, үп-харчы сыаната суоҕа, ас-таҥас дэлэгэйэ суоҕа, бэсиһинэн Якутскай уобалас бырааба аччаан, Иркутскайга холбонон оройуон буолбута. Ол үлэҕэ тутууну алҕас эбит диэн восстание биир биричиинэтинэн көрүллүбүтэ. Ол сайын комсомол үчүгэйдик олохсуйбута, тыа, улуус, нэһилиэк үлэһиттэрэ ревком суут үлэтин туһунан курска сылдьыбыттара. Мин оччоҕо 13 боппуруоспун иһитиннэрэн манан сүрүннэнин дэммитэ. Уонна учууталлар курстара аһыллыбыта советскай оскуола туһунан. Саамай төрүт улахан боппуруоһунан турбуттара, бастакынан ревком оҥоһуллубута, иккиһинэн Бодойбо үлэтигэр саханы тутан хомуйуу, үсүһүнэн эт-арыы бурдук разверстката, төрдүһүнэн сир түҥэтигэ, класснай система алдьаныыта.